Уголовлӑ шырав ӗҫченӗсем 52 ҫулти Канаш ҫыннине тытса чарнӑ. Ӑна вӑрӑ-хурах йышӗнче Сынок ятпа пӗлеҫҫӗ. Темиҫе ҫул федераци шайӗнче шыранӑскере ҫынна вӗлерме тӑнӑшӑн айӑплаҫҫӗ. Ҫак ҫынна Канаш полицийӗ 11 ҫул шыранӑ. Ӑна йӗрке хуралҫин тимлӗхне пула тытса чарма май килнӗ. Арҫынна ҫурт картишӗнче асӑрханӑ. Полицире 11 ҫул каяллахи сӑнӳкерчӗксем ҫеҫ пулнӑ пулин те тӳрех палласа илнӗ. 2001 ҫулхи декабрь уйӑхӗнче Канашри Мускав урамӗнчи пӗр кафере хайхи арҫын юлташӗпе тӗл пулнӑ. Вӗсем хирӗҫсе кайнӑ. Айӑпланакан арҫын виҫӗ хутчен пенӗ. Вӑхӑтра медицина пулӑшӑвӗ панине пула ҫеҫ юлташӗ чӗрӗ юлнӑ. Айӑпланакан сӑмахӗсем тӑрӑх паянхи кунччен ҫурҫӗрте пурӑннӑ вӑл. Юлашки вӑхӑтра Нягань хулинче строительство организацийӗнче монтажник пулса ӗҫленӗ. Тӑван тӑрӑхне килсе ҫӳремен, тавӑрасран шикленнӗ. Пӗрре мар судпа айӑпланнӑскер хӑй айӑпне туллин йышӑнмасть. Вӗлересшӗн пулман, хӳтӗленнӗ тет. Арҫынна тытса чарнӑ. Ҫав кунах ҫӗнӗрен следстви пуҫланӑ. Айӑпланакан шӑпине суд татса парӗ. Ӑна 15 ҫуллӑха ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ.